Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızın Irklar Köşesi'nde size Presa Canario ırkı köpekleri tanıtmaya çalışacağım. Presa Canario'lar adından da anlaşılacağı üzere Kanarya Adaları'ndan orijin alan, yani Kanarya Adaları kökenli köpeklerdir. Bu ırkın melezleme çalışmalarıyla ilk örneklerinin üretildiği bölge Kanarya Adaları ve bu köpeğin farklı isimlendirmelerle anılması mümkün. El Presa Canario, Presa Canario, Perro de Presa Canario gibi isimler ya da Kanarya Mastifi adı altında isimlendirmeleriyle karşınıza çıkması olasılık dahilinde. Molozoid ırklar içerisine dahil olan iri ırklardan, Mastif kökenli ırklardan bir tanesi Presa Canario'lar ve gördüğünüz gibi burada da dişi bir Presa Canario'yu görüyorsunuz. Bu köpekte brindle, koyu brindle bir Presa Canario dişi. Bu ırkın erkekleri ortalama olarak 65-67 santim omuz yüksekliğine ulaşabilen köpekler. Dişileri 60-65 sınırında kalıyorlar. Dişiler 35-40 kilo, erkekler 40-45 kilo arasında ağırlığa ulaşabiliyorlar. Oldukça güçlü fiziğe sahip olan bir köpek. Ortopedik anlamda son derece güçlü köpekler, güçlü kemik yapısına sahip olan köpekler, özellikle kassel yapısı çok kuvvetli bir köpek. Göğüs genişliği ve göğüs çaplanması çok geniş olan bir köpek. Dikkat ederseniz oldukça güçlü bir göğüs yapısına sahip, dişi olmasına rağmen ve de spor yönünde çalıştırılmamış olmasına rağmen bu köpekte onu net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Normalde tabii ki bu köpeklerin ince, çok ince olmamak kaydıyla ortalama kalınlıkta bir kuyruğu var. Bu köpek bir kaza geçiriyor ve 3. boğumdan kuyruğunu kestirmek zorunda kalıyorlar. Kesinlikle estetik kaygıyla yapılmış bir şey değil. Zaten biliyorsunuz, estetik kaygıyla yapılsa kulaklarını da kestirirlerdi. Kulakları olması gerektiği şekilde, doğal, natürel bir şekilde, fakat kazadan dolayı kuyruğunu kaybetmiş durumda hayvan. Tabii biz hiçbir şekilde kulak kuyruk kesilmesini, özellikle estetik hedefli olan, kozmetik hedefli olan kesimleri hiçbir zaman önermiyoruz. Zaten yasal anlamda da bunu yapamıyorsunuz. Sadece medikal sebepler kökenli olarak kulak ya da kuyruğun kesilmesi söz konusu, ama estetik kaygıyla kesinlikle yapılmaması gereken bir şey. Hayvanı sakatlamak olarak kabul ediyoruz. Presa Canario'lar çok değişik renk varyetelerinde olabiliyorlar. Burada gördüğünüz koyu brindle, bu brindle'ın çok renk varyetesi olabiliyor. Çok açık fawn brindle dediğimiz, gold brindle dediğimiz kahverenginin ve tabanın tonlarına üstüne siyah çizgilenme, kaplan derisi manzarası şeklinde birçok renk varyetesiyle karşılaşmanız mümkün Presa Canario'larda. Bunun haricinde yine fawn olanlar, sadece fawn renkli, tek taba renkli olanlar, tek kahverengi olanlar ve tek siyah olanlarla da karşılaşmamız mümkün. Bu ırkı özellikle renk varyetesinin benzerliğine bağlı olarak ve fiziksel olarak benzerliğe bağlı olarak Cane Corso ile çok karıştırırlar. Ama zaten surat ifadesine baktığınız zaman vücut formu da aslında çok farklı Cane Corso ile Presa Canario'nun. Presa Canario daha kompakt bir köpektir. Cane Corso'ya göre çok daha kompakt olan bir köpek. Daha basık, göğüs açılanması ve ön bacak açılanması çok daha dörtgen şekillenen bir köpek ve tabii ki en önemli farklarından biri yüz ifadesi. Görüyorsunuz, Presa Canario'nun daha masif, gergin bir suratı var. Gözleri daha çok geriye doğru, göz şekillenmesi daha mekik şeklinde bir yapılanması var. Yani suratı daha çekik, daha gergin bir surat ifadesi vardır. Cane Corso'larda bu mastif görüntülü surat ifadesi daha belirgindir. Gözler daha mekikten yuvarlak şekilde ve surat ifadesi Presa Canario'lardaki kadar gergin değildir. Bu ırk aslen bir iş köpeği. Oldukça iyi bekçilik yapma özelliği olan, bekçiliği çok kuvvetli olan köpek ırklarından bir tanesi. Bu ırkı edinmeyi düşünenler iş köpeği olduğunu unutmamalı, egzersiz ihtiyacı var. Özellikle küçük dönemlerde, çocukluk dönemlerinde, bebeklik dönemlerinde iyi sosyalize edilmeye ihtiyacı var. Bu ırkın genellikle erkeklerinde seksüel hedefli dominasyon, yani karşı tarafı baskılama ve köpek agresyonu sık görülen şeylerden biri. O yüzden küçükten itibaren düzgün bir sosyal algıyla yetiştirilmesi gerekiyor bu ırkın. Eğer evde beslenecekse kısa tüylü bir köpek ama tüy döken bir köpek. Kısa tüylü köpekler genellikle insanlar hata olarak az tüyü döküldüğünü düşünür. Aslında kısa tüyün dökülmesi daha yoğundur ve kısa olduğu için temizlemesi daha zordur. Her yere saplanabilecek yapıdadır.
Bu hayvanlar soğuğa karşı çok dayanıklı değil ama çok dayanıksız da değil. Yani bahçede yaşatılabilecek köpekler, iyi bir kulübesi, izolasyonlu bir sığınma alanı olduğu takdirde bahçede yaşayabilecek köpekler. Özellikle sıcak iklimlerde, örneğin Antalya, İzmir gibi yerlerde bahçede çok rahat yaşatılabilecek köpekler. Ama söylediğim gibi iş köpeği ve egzersize ihtiyacı yüksek, koruma içgüdüsü çok kuvvetli olan köpeklerden biri. Güçlü bir köpek, o yüzden küçükten itibaren, çocukluk döneminden itibaren itaat çalışmaları, özellikle yürüyüş egzersizlerinde kayış tasma alışkanlıklarının doğru organize edilmesi bu köpeklerde oldukça önemli. Agresyona olan yatkınlıklarını engelleme hedefli de itaatlerinin çok kuvvetli olması ve sosyal olarak yetiştirilmeleri gereken köpekler Presa Kanaryolar. Yine bu ırkın bazı hastalıklara, tüm ırklarda olduğu gibi, saf ırklarda olduğu gibi bazı hastalıklara yatkınlığı var. Bu arada antiparantez belirteyim. Presa Kanaryolar da aslında şu anda saflaşmış ırklar ama melezleme çalışmalarıyla elde edilmiş köpekler olduğu için kanlarında aslında birçok köpek ırkı var. Bu köpeklerin yerel ırklar ve saf ırkların melezlenmesi sonucunda saflaştırılmış bir ırk Presa Kanaryolar. Her büyük ırkta olduğu gibi kalça displasi, kalça çıkıklığı ve dirsek displasisine yatkınlıkları var. Bu ırkın da aynı diğer ırklarda, büyük ırklarda görüldüğü gibi. Bir takım ortopedik problemlere, özellikle disk fıtıklarına yatkınlığı olan, eklem problemlerine yatkınlığı olan bir köpek. Fiziksel olarak iri bir ırk olmasına bağlı olarak hipotiroidizm dediğimiz tiroid fonksiyon bozukluklarına yine yatkınlığı olan bir ırk. Epilepsiye yine yatkın olan ırklardan bir tanesi ama genel anlamda bu hayvanların 9 ila 12 yıl arasında bir ömürleri var, yaşam süreleri var. Aslında diğer büyük ırklara nazaran sağlık açısından daha kuvvetli olan bir köpek Presa Kanaryolar. Ama yine de kendi ırklarına has bir takım hastalıkları gözlemlememiz mümkün genetik anlamda. Yine özellikle Presa Kanaryoların erkekleri için dikkat edilmesi gereken bir şey var. Bebeklik döneminden itibaren dikkat edilmeli. Kriptorşidi dediğimiz testislerin testis kesesine düşmemesini, bir ya da her ikisinin de düşmemesi şeklindeki olgulara Presa Kanaryolarda çok rastlanır. O yüzden bir Presa Kanaryo erkek yavru edinecekseniz mutlaka testislerin keseye inip inmemiş olduğunu kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ırk özelliği olarak kriptorşidi dediğimiz olguya yatkınlığı var bu ırkın. Özellikle yarışmalara katılma hedefli olarak bu ırkı besleyen insanlar ya da edinen insanların dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz testislerden herhangi biri eksik ya da ikisi de eksik olduğu takdirde ırk standartında yarışma kuralları gereğince köpek diskalifiye olur. O nedenle testislerinin kesede olup olmadığını bebeklik döneminde ve büyüme süreci içerisinde mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor zaman zaman. Yine Presa Kanaryolar için söyleyeceğim şeylerden bir tanesi, bazı insanlar bunun 5199 bünyesinde yasaklı ırklar kapsamında olduğunu düşünüyorlar bu ırkın, Presa Kanaryoların. Presa Kanaryo yasaklı ırklar kapsamında değil. Zaten yasaklı ırklar konusunda yaptığımız video içerisinde hangi ırkların yasaklı ırklar kapsamına girdiğinden bahsetmiştim. Presa Kanaryolar bunun içerisine dahil olan köpekler değil. Ülkemizde de popülaritesi Cane Corsa kadar olmasa da popülaritesi yükselmeye başlayan, yükselme ivmesinde olan ırklardan bir tanesi. O yüzden kontrollü üretim yapılması çok önemli. Özellikle davranışsal olarak agresyona yatkın bireylerin ya da agresyon içeriği olan bireylerin veyahut da ortopedik anlamda hastalıkların belirtilerini gösteren ya da hastalığa yakalanmış olan bireylerin, örneğin kalça displasi, kalça çıkıklığı ya da dirsek displasi gibi hastalıklara sahip olan bireylerin üretilmemesi konusuna dikkat etmek gerekiyor. Kritik sosyalizasyon dönemine çok dikkat edilmesi gereken köpekler. O yüzden eğer bilinçli bir üreticiden edinecekseniz köpeği 2 aylık olmadan yavruyu almamakta fayda var. Biliyorsunuz kritik sosyalizasyon dönemlerini çok doğru tamamlamış olmaları gerekiyor. Bu ırkın da ileride sosyal anlamda sıkıntılar yaşamayın. Özellikle türdeş ve tür dışı sosyalizasyonları iyi olmalı ki ilerleyen dönemlerde agresyon gibi olumsuz şeylerle karşı karşıya kalmayalım. Evet, özellikle Presa Kanaryo ırkı köpeği sahiplenmek isteyenler için zaten genel özelliklerinden bahsettim ama şunu unutmamak gerekiyor. Güçlü bir köpek olduğu için onu kontrol edebilecek kadar
sağlıklı bir mental algınız ve fiziğiniz olması gerekiyor. Egzersizlerine dikkat edilmesi gerekli olduğu için bu egzersizlere karşılık gelebilecek şekilde hayat döngüsü olan, dışarıda vakit geçirmeyi seven ve köpeğini rahat rahat egzersiz edebilecek olan insanların Presa Canario almasını tavsiye ediyorum. Özellikle bunlara karşılık gelemeyecek olanlar bir kez daha düşünmeli. Her ne kadar ırkı seviyor olsanız da, beğeniyor olsanız da ihtiyaçlarına karşılık gelemediğiniz takdirde çift taraflı olarak ilişkiniz bozulabilir. Köpek için de travmatik, sizin için de travmatik olabilir.